mina võib-olla alustaks Andres Puustusmaa filmist Rohelised kassid. Olen seda juba vaatanud ja tuleb öelda, et mul tekis esimene kord selline tunne, et peamised emotsioonid tulid juba peale filmi vaatamist. Tavaliselt sa vaatad filmi, mingi asi sulle meeldib, mingi ei meeldi, tekivad emotsioonid. Mul tekisid emotsioonid ka filmi vaatamise jooksul ka, aga siis ma jäin saali, istusin paar minutit ja hakkasin tundma, et tuleb selline emotsioonide laine juba pärast filmi. No, kes vaatas seda filmi, võib-olla saab öelda, et tegelikult see lugu on suhteliselt lihtne. Ja see viis, kuidas see lugu arenes ekraanis, oli ka suhteliselt lihtne. Aga mulle millegi pärast tundub, et sinna oli sisse kadeeritud palju rohkem sõnumeid, kui on esialgu näha. Ja see on kindlasti see film, mida tuleb vaadata mitu korda. Ja see film on inimestest, eelkõige inimestest. Selles, kuidas inimene võtab seda elu, selles, kuidas inimene tunneb seda elu, mida ta arvab sellest, kuidas ta käitub. See film on kindlasti ka elust üldisest plaanist. Selles, mis on igapäevane, aga ka selles, mis on igavene. Ja kuidas need kaks sellist võib-olla natuke üldfilosoofilist lähenemist lähevad kokku, et mis see igapäevane on ja mis see igavene on. Noh, ja loomulikult Tõnu Kark ja Sergei Makovetski on sellised näitlejad, kes panevad vaatama filmi. Sellised mõtted. Ühe sõnaga ma kindlasti soovitan vaadata seda filmi ja teen seda ka ise veel üks kord vähemalt. Nüüd siis filmid, mida ma pole vaatanud, aga soovin vaadata. Esimene film, mis tekitas huvi, on Mere ja maa vahel. Ja loomulikult võib-olla eelkõige sellepärast, et see on film mõnes mõttes spordist ja inimestes, kes tegelevad spordiga. See teema minu jaoks on südamelähedane. Aga nii palju, kui mina sain aru, see vaatenurk on natuke teine. Me kõik teame, et võib-olla üheks selliseks eksistentsiaalseks probleemiks inimestele praegu on meie elutempo. Ja sport ongi kiirus. Väga tihti sport on kiirus. Aga siin tekib selline tunne, et jah, sport on kiirus, aga kõik see toimub sellisel taustal, kus elutempo on teine. Et ilus loodus, okean, võimalus mitte mõelda igapäevastele probleemidele. Ja võib-olla see on see, mida igaüks igatseb kaasaegses ühiskonnas. Ja kindlasti ka mina. Ja ma arvan, et see on ilus film. Ilus film, ilusad kaadrid, aga ka jutt sellest, kuidas inimene võitleb ise endaga, kuidas ta saavutab, eks siis spordi inimese elu on igapäevane väljakutse. Ja kui seda saab jälgida ilusal looduse
taustal ma arvan, et see peaks olema huvitav film. Ja viimane film, mida ma kindlasti tahaks vaadata, on Anarhist kolooniast. Ja võib-olla eelkõige sellepärast, et see on Korea film, aga mulle meeldivad ajaloofilmid ja see on ajaloofilm. Aga veel üks aspekt, mis alati mind huvitab, on see, kuidas inimene suudab ennast panna süsteemi vastu. Kuidas ta saab sellega hakkama, mis teda motiveerib ja kes lõppkokkuvõttes võidab. Me teame, see sama ajalugu õpetab meid, et tavaliselt võidab süsteem, aga tegelikult me alati ootame ja loodame, et võidab inimene. Ja sellepärast me huviga jälgime selliseid lugusi. Aga kindlasti on huvitav vaadata, kuidas lugu areneb just ajaloo kontekstis. Ja muidugi siin on ka veel üks aktuaalne, alati aktuaalne aspekt, et rahvussuhted ja konfliktid, kuidas üks rahvas võib tunda sellise rahvuse üleoleku tunnet teiste rahvuste, rahvaste suhtes. Mis on selleks ajalooline taust, miks inimesed ei saa nagu koos elada, vaatamata sellele, et kõik me oleme inimesed. Aga see on sellised võib-olla küsimused, mis alati meid vaevavad, me alati püüame leida vastuseid ja kindlasti see on see, mis pakub huvi, kui me vaatame filmi.